comenzamos con en sí el tema que tuvo mucho espacio mediático, comunicacional, es el asunto de la Guayana Esequiba. Significa el tema de la diferencia ya histórica por el territorio que limita con Guyana en el río Esequibo. Con respecto a ese tema, vimos importante que el presidente de la República, Nicolás Maduro, se presentara en la Asamblea Nacional, hizo una amplia exposición del justo reclamo histórico que tiene Venezuela sobre ese tema, pero naturalmente el Partido Comunista, con alta responsabilidad también que nosotros tenemos en el tema fronterizo, en todos los temas fronterizos, no solamente con Guyana, sino también con en las otras áreas de la geografía nuestra, plantea realmente la necesidad de tratar ese tema vía, como ya lo planteamos en otras ruedas de prensa, con vía diplomática, política, donde debemos evitar cualquier desliz de hechos, de palabras que podrían entorpecer un amistoso acuerdo que deseamos para nuestros dos pueblos. Es un tema donde repetimos indudablemente el imperialismo norteamericano y británico tienen alto interés. Hablamos de una zona extremadamente rica en materias, minerales, energéticos. Hablamos de una zona donde se define de los cinco oros, el oro dorado, el oro azul, que es coltán, el oro transparente, que es gas, el oro radiactivo, que es la presencia de uranio. Y de esa forma, realmente tenemos que buscar soluciones que ya fueron planteadas en el pasado, que es en sí buscar un desarrollo binacional que puede ser discutido en el marco de la nueva unidad latinoamericana y caribeña a través de UNASUR, de la CELAC, de la CARICOM, donde realmente logramos la búsqueda de soluciones sin la intervención de las potencias imperialistas. En ese sentido, recomendamos a ambos gobiernos trabajar y comunicarse con máxima ecuanimidad y responsabilidad. Lo que corresponde en ese momento realmente búsqueda de avances concretos, evitar cualquier retórica belicista y de esa forma también a corto y mediano plazo tener resultados concretos que pueden satisfacer las aspiraciones de ambos pueblos.